cũng một thả bê lò nè cho phong dư bê cho khu tu trò cho cùng họ khu tu trò cho chùa lu nhà biển tôn nhà Minnesota Wisconsin California bê lu là bê lu là cho nó chủ nhau state Wisconsin là cửa hải đó cũ thì có ý có cú đặc cá một thia cho cú phong dư và cho Việt Nam bê trần cho nó thia cho nhân để bê nó cầu lấy tôi cho bê qua bê á chỉ là bao là chỉ bê bao và cho nó quay tu lắc thả nó bê và bê qua chỉ bê thêm một tổ hơi cho nó chỉ cào nó thả nó bê giờ chỗ lấy cho là bê chỉ cho từ hai đi cho là xí bằng cái ya ô tô rốt chín phun vào bò nè mua chín phun vào bò đó lúa tích chứa sa làm cái nó sản nhà cho kêu cho giờ thổ bê họ tàu cho lúc tích chứa chơi lúa thì là bao bê thế cho bêตัวtích chứa nóเขาเนี่ยจะเจียนจีที่เขาเนี่ยเขาสปอนเซอร์ล่อแหงยาลีกุทอกาเป็นจังกุตุจอเสดยาต่อเขาเนี่ยเป็นพิเศษเป็นเสดสิกงเตยที่เป็นเสดถ้าจอเป็นลูกของกุตุจอนะเจเอาสเตทราชวิสคอนซินนะเราเป้าจะไอ้คงปลาเจียนจีเด็กป้ากุตุจอนะได้หาลูกน่ะได้หาตัวเราเป้าจะเป็นเจียนจีเนี่ยเขาเนี่ยยังอยากเขาลงเกินกองจะเป็นอย่างกุตุจอเนี่ยประธานตัวอยาตัวเจ้าหน้าเจ้าวันแต่เนาะกูจะประธานช่วยช่องผู้เชี่ยวนะผู้เชี่ยวเจริญของเขาผู้ตุตวิสคอนซินมองลาวเบรทน์ออฟอเมริกันอินคอร์ปอเรชั่นยาโตสเตย์วิสคอนซินนู่นนะยาลูกไฟเดย์ลูกโตลีตรงลูกตีนึงก็จีช่องออสเซียนึงก็อีเชื่อนะยาเก่ามองแต่กูจะเป็นเจ้าในทหารตัวขนาดเป็นต้นยาพระสองยาท่านในพลตู้นี่จะท่านในพลจะชี้ย้อนเลยล่ะเป็นชี้จอท่านในพลชี้หนึ่งเจสำนักเป็กของเขาละเป็นเจตัวเจอท่านในพลลุ่มเบเจโทนเขาคนในร่องท่อได้ตัวเจ้าคนในเจช่วยมั่วเลยเป็กปล้นหลังเลยซื้อถอดก็ตัวที่นักการยาตรงนั้นมาเที่ยวกลุ่มนักสู้เจกลุ่มนักร่องเราตัวนี้เจอวันนั้นชัปเตอร์เชื่อเลยตัวตัวที่สี่ตัวที่ในเป็นละท้อสาเลยจากlúc này nó chẳng và bé tua nó là mới đẹp plek cho là on ở bé cho và phút cho nó mà vì thì nó plek để lúc cho lên lúc chi lên tu thì có flow này nhớ rồi là state capital governor sai trong biểu nó ta giờ là lúc convention nó mà lấy này sống qua trở lại bé bao thì chỉ lấy chỉ sủng trái bé na thì sống nó bé trong biểu nó tờ ta giờ là mà lấy hỗ tua của thì lời cho Việt Nam rất là lời sẽ ở nơi bên tiết chính chính là cho nó chủ nhau stay lời ở nơi bên cả bên tua thì chỉ bên tua nó nằm lời sẽ cả bên hạ bên cho con chơi uniform thọ u thì bên nhát thì u này bên trong này cha ít cho bò là ít cho sơ bò nó nè chỉ này nó nói cho mình cả tôi chống họ thì họ là cả bên hạ mình giờ đi nó thì bò bên hạ liền nó nè để cho đi cha là bên hạ bên cho con chơi này bên ta can giờ bên lúc năng cố cho biết tin này tin chín cho biết tin nào tin chữ cho tuyên giải mù là tí dạng của vấn đề cho biết là cho sẽ nhau là của được khen quý nạp từเป็นต้นนี่อย่างเราสองคนนำลงท่อเราหมดตัวเราตัวนี้ที่เรื่องร่องคนเลยจะเราเสด็จสุดๆตุกวันเด็กคุยวัดจริงฉลาดเลยเสด็จเนี่ยจะไปอริจานะเขาเนี่ยจะกู้ต่อกู้จะอริจินอลเตี้ยนี่ที่ป่อเลยจะเราเสด็จเชื่อเขานะเนี่ยกูถามเป็นอะไรสิว่าจะตัวนี่ตัวของชิตเตอร์ละนี่ภาษาจะวิเดียนู่นน่ะเลยจบกู้หนึ่งของเล่นเสื้อที่เป็นมันเป็นที่ชิตตัวเลยที่ผู้เป็นตัวลีน่ะอย่างขณะว่าถามเป็นละตัวนี้เสด็จคือที่ในจ่าที่เป็นตัวเนี่ยเป็นจากกู้ตัวจ่าเสด็จจะเรียกแบบว่าตัดเชื้อที่ใหญ่ท้อกับเสด็จตัวนักก้าวหัวกันยาตรงนั้นกูอยากพัฒนาช่วยช่างวันเดย์นำมาต่อเจ้าต่อพัฒนาตัวย่องจะเป็นประธานกุตุจอเนี่ยเราอยู่กันจีนเวียดนามจะกุตุจอนะบอกเดี๋ยวในรูลาเนี่ยเอาหรือลงเกินเก่าบอกการพอพันต่อจอหน่อยจอเจอที่เอาสเตทเราเอาโลโก้เราจะกุตุจออเมริกาหุ้นมาเป็นตัวจะกุตุจอหุ้นเรากระถือให้เจียยจะให้เจียเตาหมุกอดจอย้อนเหลือแค่เฉยตะก้าเราหัวเวทเทรนออฟฟอร์เรนวอล
บ้านนอเดี๋ยวเราตื้อตั้งเราตัวอีปัวทรงเราตัวทรงอภาหนังกับอีเนาะวันนี้ประทับประธานชัวร์ให้ที่ผ่านเราเลยเราจะคอนเวนชั่นนั่นมาเราเนี่ยชงว่าถ้าสิเราจะพบจะเป็นมงเป็นปลอดเตียนจีเจ็ดแล้วก็จะต้องเจอเป้เราเนี่ยจะพูดตัวจ่ายถ้าสิชงนาเนาะจื้อเอาสเตทรัสวิสคอนซินนะเราเป้าจะเป็นมงปลอดเตียนจีเดี๋ยวป้าพูดตัวจ่ายเนาะแต่หานู่นน่ะแต่หาตัวเราเป้าจะเป็นเตียนจีแค่อันนั้นอย่างนี้ค่ะตรงเกินกองจะเป็นจะพูดตัวจ่ายเนี่ยประธานชัวร์ยาตัวเจ้าหน้าที่ว่าเนี่ยป้าวิสคอนซินขนาดหมดก็คือหมดการตอนนี้เฉลยจะพูดต่อชี้ๆจ้ะตัวนอนชื่อฮารัฐแต่ละเป้าเป้นอชื่อเลยป้าพูดต่ออเมริกา VFW นอแต่ละเป้าไอ้เจ้าเป้ตัวละเป้าจะเป้เจนจีเด้อนะไอ้วันนี้จะเราเจ้านะทางคณะเด้อชี้ๆจ้ะเนี่ยเจ้าในทหารเจ้าเราจะไปตาเลยอุปตาพัฒนาช่วยเจ้ากรณีนู้นตัวย่อคันเนาะเจ้าก็บอกกันเนี่ยลงท่าซื้อนอกจากเดินจะย่อแต่ว่าแต่เจ๊ละชดชุบเจอตัวละจะย่อแต่ว่าแต่เจ๊ละมุ่งมั่นมุ่งเก่งเลยว่าชิตาว่าชีเลยตัวเจ๊ถึกคอแต่ยังก่อนเนี่ยแต่งซื้อนอกจากเดินเจ๊ก่อนเนี่ยลงท่าเราลงมั่วมั่วก่อนเนี่ยตัวลงเราเลยยิ่งอยู่มั่วมั่วก่อนเนี่ยมั่วสื่อล่อละรัวมั่วมั่วจะโดนแต่ชุบเขาตกไปเจอเจ๊เดี๋ยวนอกกันเลยเอากับเป็นย้อนจงจะเป็นจะเนี่ยจะทีจะพูดตัวจ่าตัวเทียนฉีมั่วตานชาโปลุเตลุเจอไอ้เป็นจะตัวปงลุเตเชออเมริกาเนาะยาชิมัวเตเนี่ยเตจีชิมัวเตเนี่ยพลเจ้าเป้ว่าก็จะต่อยาไล่เจ้าปอจะจุดที่ชาจุดที่เนี่ยเป้มงจะจะย่อเป้ต้องเป้หายิ่งตัวจีปงตัวยิ่งตัวจีเจ้าได้จากอเมริกาแล้วนะแต่เพราะว่าเจ้าตัวย้อนย่อแต่ว่าแต่จีนี่จีตัวแล้วก็เนี่ยจะเป้เฉลยลงเสียให้เกียร์ยาพูดตัวจากอเมริกาลาพอไปเตียนจีเนาะชื่อเอาสเตทลาพอไปเตียนจีเนาะจุดเตียนจีเนาะก็เฉลยเขาเกียร์กับจงทับพวกพงยามั่วเตียนจีตัวเตียนนับถือเป้เอารถเฉยนั่นเองเป้ที่มัวเตียนจีเป้ยังยงจะหนึ่งทั่วไปแล้วมันหนึ่งต้นเชียนน่าจะเขาด้วยดาวสีเป้มงมัวเตียนจีอเมริกามัวเตียนจีจะเป้มงนู่นน่ะรัวแต่คู่ตัวจออเมริกาเนี่ยจะลาป้อจะมงเตียนจีเอาว่าจอเดี๋ยวนี้เอาตัวนู่นน่ะเอาตัวไทยไปเฉยๆกันนะเอาว่าจอตอนนั้นจะคู่ตัวจอนะตัวไอ้เป้หลอกทีมันจะจับเรากูท็อปปวดซอนี่เนาะพัฒนาชัวช่วงอยากสูเจ้าเป้ลูกของเราเขาตัวจอเนี่ยตัววิสคอนซินเอาตัวกล้วยซอลูกเห็นไหมเจ้าตัวกล้วยซอจุดที่นู้กับเราเอาไปจุดตัดชื่อเราตัวตัดสินน้องเลยลูกของลูกเป้เนาะอยากสอบเจออยากเสียไปจะมองมั่วลงไปมองลูกกองไปเนาะก็ไปจอมหมอกกระสอบเขียนหมอกเขาจับเราเกิดแต่อย่ารู้ได้จะมีการจะมั่วยกน้อยได้จะมองหน่อยจะตัวโตฝึกเทียบกับไปลูกกองลงไปลูกที่เห็นตัวมันจะก็ปล้นน้องก็เขียนมั่วยกเกิดป่วยน้องเลย Good morning. Good morning. So all fellows veterans who are here today. Let me introduce a little bit my group here today to join the honor here. So my group, the Wisconsin Hmong Lao Veteran of American Incorporation in state Wisconsin. I am the president of the Wisconsin Hmong Lao Veteran of American Incorporation. My name is Na Shui Xiong. Yes, I'm recruit I bring here today is President Wang Chong Wang. He is the son of General Wang Pao and Colonel Yam Long Tao. He's in there. Major Tung Ye Wang, Captain Yam Long Wang, Captain Tong Po Wang, Captain Che Kai Xiong, Lieutenant Sali Tao, Lieutenant Chua Tu Tao, Lieutenant Hu Xiong, Lieutenant Chuan Zhe Xiong, Lieutenant Chu Tu Xiong, Lieutenant Song Cheng Wu, Lieutenant Chong Wang Xiong, and Lieutenant Silo Wang, Lieutenant Hu Wang, Second Lieutenant Xiong Wu Lo. And
My group, we still have 20 chapter in Wisconsin and around thousands of veterans in the state of Wisconsin. But this year, everybody know it's a bad year for us because COVID-19, we passed away 4 colonels and many veterans. That's very hard for all my group. Let me read my paper a little bit. I, Wisconsin, Hmong Lao veteran of American President Lieutenant Choi. I am very honored or bravely or a veteran who served any war, the sacrifice serving here today. Thank you for VFW State Convention, David C. Gray, and all state commander to invite us to join this celebration honoring. Let me tell you my little bit about the history. A veteran who served alongside with the American CIA during the Secret War Army Special Guerrilla Units in Laos to support the United States Vietnam veteran too. It is very important for our friends, family, and to understand and hear about the story and pass it down generation. During the Vietnam War, the communists spread over the wars in Southeast Asia. In 1961 to 1975, the American CIA Joint Assistant Colonel James Bell come to ask for our leader, President Promote General Wang Pao's he's a Royal Laos Armed SGU in Military Region 2. For recruits among Laos people to help. During that time, the American CIA James Bell gives the formation for our leader. One, to defend our country's democracy and freedom. Second, got the United States radar system that was set on pool parties since 1985. Third, block the Ho Chi Minh trails not to south and close to Laos. Fourth, rescue the American pilots who were shut down at the border. After 1975, when the war was over, it was a matter among Lao people actually up from Laos to Thailand for safety. As resettled in refugee political in Thailand and of the United States of America, we are proud to serve in cooperation with the American soldiers and American CIA during the Secret War during the Vietnam War. We will continue cooperative relationship with our veterans who are here today in the future, like we did that before. And I would like to take this opportunity to thank you for this year, Governor Tony Evans signed bills Assembly 154 into law to recognize the Hmong Lao Veteran Days, May 14 on a holiday. We appreciate that. And I am very appreciative for invite us here today, and thank you for the United States government to give opportunity for us to bring in our children and the family and our people to settlement in this country. Now we have a lot of children, they grew up this country, and also they have a high education. That's a very, very important, very thank you for the United States government. And since my fellow Vietnam veteran who here is today, so I know a couple here, so we are
work together, fight together. Everything we do together, we will continue to cooperation with all you guys in this country for a good role model for our children in the future. Thank you. Morning, ladies and gentlemen, members of the Veterans of Foreign Wars Department of Wisconsin. First of all, on behalf of the Hmong veterans of Wisconsin, on behalf of the Hmong community, and on behalf of the Wang family, I will thank you for inviting us today to recognize our sacrifice during the Vietnam War or the secret war in Laos. As President Chong says, the Hmong and the American used to be good allies during the Vietnam War. The Hmong fought on behalf of the American government because Laos is a neutral country. U.S. cannot send troops into Laos. So the U.S. government used the Department of Central Intelligence Agency to run this operation as a secret army. And we are happy to fight along the United States government during that war. We know that Laos is a small country. We don't have enough troops to fight the North Vietnamese, but with the United States support, we will be able to fight them still against the communist North Vietnamese troops for 15 years. I would like to thank the American people, the U.S. government, for supporting the Hmong and Lao troops during that time. We thought this support the Lao Hmong troops will never be able to fight against the North Vietnamese troops in that war. Anyway, we are sad that our country has been lost because U.S. pulled out of the Vietnam War. But we are happy that the U.S. government and the American people willing to accept us into this country to be an American citizen like today. During the war, we are allies. Now we are American citizens. We also will be allies and be a good citizen of the country. So thanks for all of our veterans of foreign war or the Vietnam War or Vietnam vet for sacrifice to help the Vietnamese, South Vietnam, and also Laos and Cambodia for 15 years. Your sacrifice, we are very appreciated. Anyway, we hope that the bond between the American, the Hmong during that war will get stronger anytime. Thank you for inviting us today. Hope that someday the U.S. government will try some way to helping the Lao people, Lao country to become freedom and democracy. Thank you. Yeah, thank you. Can you introduce a little bit for my colonel? He is my chief JN or regiment.
We have a 54 colonel with General Wang Pao, but they already passed away. Now just we have only a couple of colonel. He is the one, he lives in Green Bay, state Wisconsin. I would like to honor him. Yeah, you look at he's real old. But I think in the future he's back to young like me too. Yeah, thank you. My name is Rong Thao. He's Colonel Blomtau. He's he take time to couple words. Cô biết của tôi chọn đó là phần là bỏ công tiền đó cho America CIA trong ít xe chụp của cho ý so cho ít xe chụp của xa chụp chuyên. He is a cooperative with General Wang Pao in American CIA. It started in 1961 to 1975. Thật ra giờ America cũng bao giờ còn nên biểu này kia là phần là bỏ tàu công tiền tất cả không này. The first American CIA, he know and he cooperated with them to Colonel Williams in Belly and General Wang Pao. Tàu cao lúc tới trường đoàn bóng cho communist của châu trò cho một châu gì sống là có illusion. After we fought the Vietnam War, yeah, he got arrested from the North Vietnamese government and to put in the jail 11 years. Tàu cao là cũng mà đi châu trò tàu lò của thế này tôi tàu rồi đấy chẳng bị cả. Cú đồng xe tàu nằm chơi làm bị cả. Cú của nhau tới chờ nó, thế cho cú chuyện làm sao nhau tới chờ nó. After he get a present, he come to this country. Yeah, thank you for the United States government and consider for him come to settlement in Wisconsin, United States, and also his family. Thank you. Cú mua đồ hay nó thôi, giờ từ sao có chắc là nó mà lên đĩa xe cho cú trả được xe. Yeah, that's also my conclusion. In the future, if we have time, I will talk about my story. Thank you. Thank you. There are several of us who are here today and alive because of you and your families. I spent 25 months in Vietnam with the 5th Special Forces Group. I owe my life for many occasions to you and your families who were able to take care of me, my team, act as interpreters, act as forward observers, and take care of us as we were working along those different trails. I thank you. I thank you. I thank you so much. Well, can I ask all of the Vietnam veterans, please, if you would, to stand? Comrades, while you're standing, as a token of appreciation, in hut, present, hung. Order, hung. Thank you. Be seated. Thank you. Thank you. I waited 52 years to say a few words. A few. My voice isn't very good anymore, and I'll tell you what. I'll tell you in advance. I will not be able to keep it together during the few words I want to say. Back in September 1969, I was a young captain, air cavalry member, and a levy came down, that is a levy, a demand for a composite platoon of a couple of Hueys and a couple of Cobras to
assist the CIA operation in Laos. I was way down in the Delta, and of course, as a young soldier full of pea and vinegar, I raised my hand to volunteer. That was just about the last time I ever raised my hand. We headed north, worked our way north, and I think you realize the beginning of 1968, and that Khe Sanh was under siege and devastated. We flew over Khe Sanh, headed at about 300, 315 degrees heading for a 30-minute flight into Laos. By the time we crossed the border, I knew I was in the wrong place at the wrong time. We had flown cross-border operations in Cambodia for over a year, and I thought I'd experienced everything. Wrong. We contacted Batman 5 CIA operative on the C-123s to come in, conducted operations out of there for a month. Operations basically consisted of putting in the new H model Hueys, which we could, these lighter people, we could put in 15 into hover holds in the jungle interdiction of the Ho Chi Minh Trail. During that time, we had 4 shoot downs in the platoon, lost a lot of people, some survivors, including myself. And the only reason that any of us survived is because the Hmong people that formed into the air crew rescue units, battalions, and sub-units and that, took care of us. They picked us up. There was no survival otherwise. Falling into becoming a POW in that part of the world was non-survivable. We're here for one reason: the support, the heroics of the Hmong people. And I'm saddened deeply that the VFW is a national organization, because of bureaucratic issues, and the government of the United States has not extended an adequate hand out to these heroes. This little, this little event we're doing here today, and personally, represents the ultimate sign of appreciation that I can think of. Thank you, comrades. Thank you for my life. To all our veterans who have fought alongside the U.S. forces in Southeast Asia, the Veterans of Foreign Wars Department of Wisconsin expresses its unduly gratitude for your service and sacrifice. We remember and we honor you. Thank you. I will give this prize to put in my office in Wisconsin, Rapids, Wisconsin. Thank you. Thank you. Thank you, sir. Ooh. Thank you, sir. Thank you so much. Thank you very much. Thank you, sir. Thank you. Yeah. Thank you very much. Bên là cho khó còn em trong thọ hài nó
กูมาถามไปหล่อนะจะพงยือไปจากกุตุตาจากกงหกุตุตาชัวลูเนี่ยเป็นต้นเนี่ยมินนิโซตาวิสคอนซินแคลิฟอร์เนียเปรูลานะเปรูลาจอหนอจูเนียสเตทวิสคอนซินแล้วเครือไฮรักูเดียขออีก็กูตะก้ามุนเชียจอปูพงยืออย่าจอเวียงนามเวทรันจอนาทีจอยันเดเป็นนักเก่าเลยตัวจอเปวัวเปอาจิเลเปาเลยอาจิเปเปาเดี๋ยวจอนาไว้ตัวหลักฐานเปว่าเปว่าจิเปเทียมหมดโตเฮ้ยจอนาจิกาวหลักฐานเปยจะอุริจาระเปจิตอตือขออ้อตัวเลยเดียก็เปยตัวละชิกงเตก็เปละทออีนูยนูฮาลิเดนั่นจะเปจะละทอนะจะตุยฮาลิจะละมัวแต่ชินูตัวนูทนายพูดว่าปอพี่เจนี่มุดเชอเนี่ยเอากูก็เป็นมุดจ่อเขาเทียทนายพูดให้เนี่ยยังขันโจจะเปเชอจันต้องแต่อุณาอีไปจะจ่าละยิ่งยานุ่มเมกก็เนี่ยนูจะลอดแต่เส้นจะยังที่เชื่อมลอเทียนั่นนะจะแต่ชินาผ่านเนี่ยมินนิโซตาใช่น่าเลยจะผ่านวิสคอนซินจะเลยสาขาผ่านเนี่ยแคลิฟอร์เนียเทียหรือขอเนี่ยตาที่ลานมาเป็นมาเลยจบโอเคตามาเป็นมาลิมู national รบแต่วอชิงตันนั่นนะมาที่มันจะเกมมหายาเป็นชิวเลยเจเนี่ยแต่ชินาเนี่ยลิงก์เทียนอินทลอเมกปอนาจุยาวิสคอนซินเป็นมินนิโซตาชัวมินนิโซตาซึ่งเชื่อเขาเป็นมงตันจะยอดท้องเปล่าได้จันนะเป็นยาลูลาเตือจะเขาเป็นจะลีเลิกเคลียนะยาลินตาเนี่ยรู้ได้จันมาเลยว่าซีดีบายซีดีเข้าดีบายเข้าดีสเตย์บายสเตย์นะเจเฟโรบายเฟนมามุตเปเฟโรเจคุเคนี่เราจะไปทอดไซต์แท็กชั่นทอดโปรแกรมเมชันเจทอดรูทเลชันเป็นอะไรที่มันจีนัวเป็นส่วนต่อส่วนต่างมุตัวสเตย์ยังมุ่งเจนจีตัวจะเลยกับลาเป้าเดี๋ยวชี้ยังเราอีจำเปียวก็ผ่านฮอลฟลอร์มาเราตัวส่วนเนี่ยมามุตัวกาบเนี่ยสายอินทลอเนี่ยนะจียงยีแค่นั้นจีง่ายเกี่ยเลยมาขณะนี้ก็เทียมเขียร์สุดเลยนะท้องวัวกันนี่จอยัดแต่แล้วเรากันนี่เนี่ยท้อเนี่ยยันนี่ติดตัวต้องการเป้าละหูตัวกูละเตานะกูจะมัวได้เป็ดดำเปียวเลยจะซาตัวนี้ตัวนั่นเลยก่อนนี่เจ้าหมดท้อจะเลิกกาวิธีเป็ดกล่องที่ตัวนายเนี่ยพุ่งปอที่แรงเทียบเป็ดจากกรณีกรมดังจะให้จะจังจับเราบุรุษถ่ายเนี่ยสเต็กตัวเล็กเต็มเบลลาเป้านะที่ชิดตัวเนี่ยพุ่งปอที่จากกรณีกรมดังเบชิเจเลยโอเคเราไปขอทุนเราต่อขนาดเอาท้อว่านี่เชื่อโจเนี่ยท่านผู้จะเลยเราถ้าจงเป็นยักษ์ขนาดถ้าจากรณีกรมดังแล้วกรมดังตัวเจ้คนลงทางตัวยักษ์ขนาดจากนั้นที่จะจังจากกู้ถออุ้ยที่เราจังตัวจังเตอตัวเลยเตี้ยนะชี้ยงเลยเป็นนี่นู้มัวหายตัวเลยอุลีน่ะเขาในถาเป็นเราเนาะเสียเชื่อทอดสารจันนะวิเดเขาในทำว่าเคลียร์เชื่อเลยก็เชื่อต่อเต้าเที่ยเชื่อเราชี้จอเป็นหมาชี้กงเตยอุลิจายตอนเตยนี่ซื้อว่าโจก็ตรงที่แบบนี้เปิดมาชิดนะกูชน到ไปเจอฮาริจาลสิบังที่ชียาว่าจะรถจีนพนว่าปอนะมั่วจีนพนว่าปอนดลัวได้เชื่อสหรัฐอเมริกานะสัญญาจะเกี่ยวจะเดี๋ยวถอไปหาตัวจะรถติดเชื่อเจลัวเทียนลาปอไปเที่ยวจะไปตัวสาธิตชนะเขาเนี่ยจะเจนจีเที่ยวเขาเนี่ยเขาสปอนเซอร์ล่อแห่งยาลีกุทอกาไปจังกุทุทอชดยอดจะเขาเนี่ยเป็นพิเศษไปเฉลยชิคของเตยเที่ยวไปเฉลยถ้าจะไปลูกของกุทุทอนะเจดีนะโมกุทาอจโรประธานนักชัวที่ถูกประธานนักชัวเราเจ้าน่ะเนี่ยกูจะไปหมู่ผ่านดาวอย่างดาวเขาพิเศษจะปล่อยจะไปดาวจ้าใจมองปลานู้อย่านู้จีนตัวมันที่เกาะเปล่านู้น่าอย่านู้ที่นั่นพนักปลาดาวแต่ที่เชิงเขาเนี่ยเขาจังเจ้งจะเปล่าเขาเนาะลัวที่เชิงน่ะจังยังมาไว้เข้าใจจงเสด็จแต่ไม่ต้องมีอะไรก็อาจจะอย่าวิจารณ์พิจารณาที่เชิงน่ะเขาเนี่ยเขาจังเจ้งน่ะอย่าเรียกกูท้อก็ไปเฉลยมั่งกี่กองเตะไปเฉลยจีซ่าจะลูกของเขากูตัวนั้นเจแต่เฉลยสี่เจ้าเฉลยสี่ป้าที่หมู่ตัวเตะไปเฉลยเสียสา我找呢。OK， แต่นอจะแต่นู้นไปตัวเลยมัวอ่อนไปเลยตรงนี้น่าซื้อละนี่ยังมันต้องไปกินก่อนเลยเท่อย่าขนาดนี้พอเสร็จจังเลยยงเสียเท่ยงเสียทุกนอนนี่จะล่าซื้อเลยตัวกล่องนั่นวันนี้จะจนตับchúng cha châu chi thọ lu chi đi
tê lu thơ nhớ chi tiệt tu tây tia tàu cho vỡ chê chết su phong long vỡ chê cho bà chê chê lu xia phong tha我家绕那。